Hey, bon dia, bon dia, Gabriel. Bo misa aki nos ta riba pia tambe. Foi 5 or di mardugá den preparashon di un ekipo di filmashon i tambe di fotografia pa nos dokumentá e dia históriko aki. E dia históriko aki ta konsistí di un par di punto importante. Henter e komishon ku ta forma parti di e preparashon di e trabounan pidí pa presidente Nicolas Maduro pa Kòrsou, pa su konsulado pidi gobièrnu di Kòrsou pa hasi tur e preparashonnan pa e kolekshon di tera di e suela kaminda Manuel Carlos Francisco Maria Piari Gomez a nase i biba. El a biba na Reefwaterstraat. Kore hunga enanan te su di 10 aña ora nan bai biba na Venezuela. I e ta bai bin konstantemente Kòrsou pasobra na 1804 huntu ku Luis Brion, huntu ku pueblo di Kòrsou, nan ta selebrá un bataya masha grandi riba e ehérsito di 1600 hòmber britániko ku a ser batí. Anto den retirada e nan a kue kaminda pa bai Dein ku Groot Kwartier, anto Piar a bai nan tras bati nan, pone nan ku nan mester a finalmente bati nan na Groot Kwartier, nan a bai Dein, bati nan na Dein, di Dein na kue kaminda bo mester a parti Juliana Dorp bai buska piskadera pa nan hala get. Nan yama nos isla Isla Indomabel, Indomable Island. Anto nos a selebrá esaki pa un par di aña te ora ku ya un hende a disidí ku no mester selebr'é mas. Ken? Historia lo mester bisa. No, e ta ta selebrá komo dia di viktoria. Anto si bo mira bon den nos historia nos ta tumba tur nos edifisionan ku tin di ber ku nos héroenan, nos ta dera nan nan pasado, meskos ku dor di fusilá Manuel Carlos Piar na Angostura na 17 di 16 di òktober 1817, Simon Bolivar a akordá e e korte marsial ku a tene riba dje ku yen akusashonnan ku no tabata ta al kaso, a opta pa komo e ta pardo, e ta blanku wou blou pero di desendensha di hende pretu, su mama ta ta un mulato, a bisa ok, ta tres ta tin kabes kayente manera Manuel Piar ku ta Santiago Mariño i tambe Bermudez. No, nan ke men di eseinan tambe ta pertenesé na e klase blanku ku ku Bolívar no kier a mishi kuné, klase élite, i ora a disidí sakrifiká pa yega na zogenaamd e union ku tabata buska ku tur hende mester sa kabes i desishonnan bon òf malu di Bolívar mester a sigui. I Bolívar ta tin diferente desishon robes ku el a tuma i Piar a konfront'é kuné i e echo ku e tabata viktorioso den e parti ku ta mitar parti di Venezuela ku ta e parti di Guayana ei ta mustra e strategia militar grandi ku Piar tabata tin anto ku a habri kaminda bèrdat e ta hasi su delaster imaginá bo 11 di aprel e bataya krusial di San Felis ta sigurá pa Henter e ehérsito pa ta eksitoso na konkistá Nueva Granada, sigui bai pa riba, Panamá, Bolivia, Perú, Chile, anto asina establesé Gran Colombia na 1821. Sin e trabou di Piar esei lo no ta posibel. Pero ya, Piar ta tin demasiado viktoria i imaginá bo ku el a bira mas importante ku tur e otro generalnan i tur e ku Bolívar mes. Esei nan no por a permití. Ta p'esei tin bisa ku un hende di tempu lo bisa si ta Bolívar mes, Biar tiene ke morir. A sakrifiká Biar pa spanta tur sobrá. Anto bo sa kiko tristu ta di esei, Javier, ku na final ora Gran Colombia ta ser establesé, e proménan ku ta sali afó ta e mesun venezolanonan ku tabata ta presente pa mira e sakrifisio di Piar, pasobra nan no a kere den e forma ku Bolívar tabata organisá, reorganisá struktura di e estado. Nos sabi ku ta tin hopi restrukturashon di struktura di estado na na Merka, sakando Inglatera, i asina na Haiti sakando e fransesnan, den Karibe, e lucha pa libertat di di hende hasi katibu. Ta nos so a keda kolonial, pasobra Hulanda te awe ta pasa nos, ke pasa nos un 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 lei pa mantené su dominio aki manera el a primintí Merka. Anto bo sa te primitimentunan aki a trese nos ku e problema ku nos tin na Ukraina tambe. Ora nato ta keda pusha, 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 pero ta movementu riba teritorio pa por pone preshon kontra Rusia. Anto esei ta trese na desilushon, esei ta trese na nashonalismo, esei ta trese na guera, hopi hende ta muri. Kese awe nos ta rekordá ku Piar ta yu di tera, anto ku ayafonan nan stim'é. Anto akinanan nos no ta rekonosé ainda di kurason. Awe tin hende ta bai papia, pero bo a tende nan papia den e dianan promé ku esaki. Bo a tende nan demostrá e energia i e entusiasmo pa mustra ku shon nan kos importante ta pasa. Nos ta bai haña un chèns pa nos tambe wak nos mes den spil puntra dikon mi no ta respetá Gravier. Mira kiko el a hasi ku entrevista ku. Ha? El a harma un, un plataforma den Reino ku niun hende, ni NOS, ni esnan ku plaka no a pensa riba dje. Respet'é pa respetá su trabou, pa konektá kuné den loke e ta hasi, den kon e ta wak pasado, i huntu kuné wak pasado, sigui koba den pasado pa haña forsa pa por deskubrí e kosnan fuerte ku ta permití nos ke konosementu ei i e rèspèt huntu forma union, anto proyektá pa futuro. Mi ta kontentu riba e dia djawe ku nos ta un ròl klave den pone e tema aki riba agenda ku diferente programa, inkluso na radio. So mas strèch mi mes tantu na Ban Mas Profundo ku riba radio. Anto mi ta gradisí bo bia mas ku rèspèt pa lokual bo ta hasi. Danki pa bo trabounan tambe Gravier y ojalá cu segun cu e ceremonia ta tuma lugar lo menos mi ke hasta algun television ta bay pase si bo por conecta cu e e feednan eynan si nan ta di stream of no. Nos lo graba si, nos lo saca potret tambe asina mi ta cla fin di dia mi ta manda nan pa bo, abo a harma ok. Feliz dia!